Saudara-saudara, bisa minta waktunya sebentar? Ayah bakal praktekin pertunjukan sulap yang spektakuler. Ini adalah tali yang beda. Yang ini pendek, yang ini sedang, yang ini panjang. Ayah bakal berubah ini tali. Nah, ini odong-odong, itu gerobaknya. Kalau ayah siapa? Dispenser panas dingin. Apakah benar? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Karena Babe orangnya pemaaf, jadi Babe mau balik lagi ke rumah ini. Ya, terserah deh. Lu berdua mau ngedukung Babe apa enggak jadi lurah. Yang pasti Babe akan tetap menjadi lurah di kampung ini. Dan Babe sih udah punya satu pendukung yang kuat sekaligus menjadi calon bini Babe. Hah? Apa kagak salah denger, Be? Siapa orangnya? Oh, kagak jauh. Tetangga lu juga. Sebelah rumah. Ya rumahnya kinclong. Nyak Gira. Oma maksudnya? Iya, kagak salah lagi. Dia. Tapi kalau Babe sih manggilnya Dede Ira. Kenapa lu, Li? Ngap mulu dada lo. Lu setiap dada lo ngap pasti lu kagak setuju. Alamat, apa lagi nih cobaan yang nimpa aye? Pegel hati aye ngadepinnya. Kok cobaan gimana sih nih laki lo? Yang error apa gue yang error? Maaf, bisa minta waktunya sebentar? Aye mau ngadain pertunjukan sulap yang spektakuler. Bisa, boleh. Sini, Bri. Bikin engkong lo biar insap, ya. Masuk lu, Li. Coba digonggongnya. Oh, gong. Ya ampun, Mila. Baru aja lu jatuh dari ojek udah lupa ingetan. Dulu sih, Un, kita jorokin dari atas Monas. Kagak nape-nape, utuh. Cuman waktu itu ya ditolongin sama Spiderman. Pulangkan aku. Ayah Atut. Lihat muka situ yang kayak nenek sihir. Buka topengmu. Buka topengmu. Buka dulu topengmu. Asli, ini asli. Wah, Nya. Nyonya kalau lagi ingatan bener-bener jujur. Jujurnya. Ibu Pari, tolongin ayah. Lala takut. Bukannya apa ya bilang? Ini orang jujur banget. Tenanglah, Lala. Ibu Peri akan melindungimu dari kejahatan nenek sihir ini. Uun, dalam keadaan normal, lu gua bejek. Saudara-saudara, bisa minta waktunya sebentar? Ayah bakal praktekin pertunjukan sulap yang spektakuler. Ini adalah tali yang beda. Yang ini pendek, yang ini sedang, yang ini panjang. Ayah bakal berubah ini tali jadi sama panjang. Rasanya lama betul, rasanya lama betul. Sabar, sabar. Sabar. Bilang bim salabim. Bim salabim. Kurang semangat. Bim salabim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anybody home? Si Emi kan rumahnya di ujung kan, Oma? Mimis aja. Oh iya, ngomong-ngomong, kok lu udah datang belum? Belum. Emang Oma ada janjian? Iya, katanya engkong lu mau ngajak Oma ke Binaria. Hari gini ke Binaria. Jalan-jalan ke Ragunan dong, Oma. Ntar pacarannya nih ya, sambil ngasih makan anak macan. Oma mah kemana aja seneng, asal sama Kong Uben. Oh, kalau Kong Uben ngajak Oma ke atas genteng, Seneng. Kalau ke dalam sumur, Seneng. Kalau Kong Uben ngajak Oma ke alam kubur, Tentu mah engkong lu aja duluan. Udah deh, Silakan nunggu di dalam aja ya, Oma. Iya. Masuk. Iya, misi ya. Heeh. Kagak nyeruduk kan? Kagak. Iya, misi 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 ya, misi. Hah? Ibu Pri kenapa? Ngapain? Bikin dodol. Hah? Sini sini, biar ayah aja yang ngelap-ngelapnya. Lagian ngapain sih Ibu Pri ngelap-ngelap? Siapa yang nyuruh? Pasti tuh orang udah kagak ada jualannya. Lu yang nyuruh. Lu itu pasti nama majikannya Ibu Pri. Pasti cakep bener deh. Kebayang dari rumahnya yang keren. Ah, amnesia aja tetap narsis. Emang majikan itu yang namanya Sululu itu emang cakep, tapi sayang aja badannya bantet, bulat kayak beringin bongsai. Hah, untung aja kita langsing ya. Salut. Ah, sampai lupa dia sama badannya sendiri. Eh, iya, emangnya Ibu Pri disuruh apa aja? Suruh ngelapin genteng, suruh murah sumur, suruh ngelapin batu sampai jam 12 malam, ngeganti cat rumah saban sebulan sekali. Kadang-kadang juga suruh nyari pesawat terbang. Sekarang nih, lagi disuruh nyuci pakai 4 papan penggilesan. Wah. Aduh Oma, pakai bawa kue segala, jadi repot nih. Enggak kok, nggak repot, orang cuma kue doang. Tadinya malahan Ayah mau bawain kado buat anak-anak lo pade. Asik! Ayah boleh minta kado sepeda nggak? Komputer boleh tuh, kalau kagak keberatan. Kalau Ayah sih cuma mentahnya doang. Ada lagi. Cuma 5 juta. Buat Ayah kursus sulap ame Deddy Corbuzier. Tuh, tuh, Pri. Biar sulap lu kagak garing. Anak-anak, jangan aziz manfaat, nggak boleh ya. Iya, nggak apa-apa buat nyenengin anak-anak doang ya. Asalkan jangan minta sertifikat rumah ayah aja. Itu baru Ayah mau minta, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hehehe, darling. Aduh, anak-anak, kerjain PR-nya dulu ya. Aduh. Udah, cepet, cepet. Aduh, udah lama nunggu AA. Iya, A, semenit serasa sejam, sejam serasa 10 tahun, A. Aduh, gimana kalau kita kagak ketemu seminggu? Sekali ketemu muka kita udah pada peot. Iya, Be. Ntar Ayah tinggal nguburin doang ya, Be. Sini aja lu, jangan dengerin, anggap aja suara bajai. Darling, Ayah mau minta tolong nih. Wah, mau minta tolong apa? Pokoknya buat Deira, AA pasti bisa. Mau minta tolong apa? Mau minta bikinin 1000 candi? Ya? Apa 100 jalan tol? Ah, bisa. Bisa. Bisa gila kali Babe Aye. Berisik lu, Li, ah. Begini, A, anak Aye si Mila kena amnesia begitu, udah kayak kena kesambet setan keder, dia lupa sama siapa-siapa. Wah, anak Deira pipi sembarangan kali. Iya, bisa jadi dia toel jin. Ah, nggak mungkin. Orang genderuwo aja dia panggil tante. Hah? Iya. Kalau kayak begitu biar A lihat dulu deh kondisi anak Deira kayak Udah apa deh, ya. kita lihat ya bareng-bareng ya. Li, Mun, Babe pergi dulu ya. Permisi ya. Iya, AA pergi nyang jauh ya, biar II sama UU nyang nunggu di rumah. Oh iya. Ntar Ibu Pri mau makan apa? Ayam nasi tumpang, opor ayam, sampai tempat sayur. Satu lagi, korma ijo. Emangnya korma ijo ada ya? Ada. Lo garap aja dulu metik. Bisa ya? Bisa. Bagus. Mentang-mentang anak kayak amnesia, lo kerjain dia. Iya, Ma. Gini. Ibu Pri takut. Kenapa itu? Nenek sihir balik lagi sekarang sama kakek gerondong. Ibu Pri takut, Ibu Pri takut. Liatin, masa air dikatain nenek sihir? Wah, ini bener nih. Ini anak lu udah ketemu sama setan pikun nih. Waduh. Makanya lu bilang sama anak lu, jangan deket-deket sama tuh cencorang. Lu jadi deket sama dia deh. Terus bagaimana dong, Ah? Oh. Obatin dong, Ah. Oh, Ade tenang aja, Dek. Sekarang Ade pegangin tangannya, biar A pijit jempol kakinya. Oh gitu ya? Sekarang. Ya udah. Oma, berdua sih kagak kuat. Udah dodorin kain gue lagi. Maaf, Ibu Pri. Oh, sopan. Berdua sih kagak kuat. Kemarin aja ayah gotong nyonya ke dalam rumah nyewa traktor dulu. Ah, banyak cakap kau. Pegang dia kuat-kuat. Yang kok jadi begitu bahasanya? Oma bantuin ayah megangin nyonya. Ngapa jadi megangin tangannya Kong Uben kayak orang mau nyebrang? Lu aja deh megangin. Ntar kalau setannya keluar, nemplok lagi ke ayah. Ya, cepetan pegangin. Udah cepet. Sakit. Aduh, aduh, aduh. Cepetan pegangin. Udah cepet. Sakit. Aduh, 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 aduh. Ada apa ini? Pelan-pelan. Udah diam lo. Diam, diam. Keluar lo. Keluar lo. Ganggu. Keluar lo. Ganggu, ganggu dia lo. Nya, tolongin Nya. Nya, sakit Nya. Ya udah, Britney, Britney. Uun, awas lo, Un. Gua gaplok lu, Un. Sedeng nih orang. Aye bukan Uun. Aye Ibu Pri. Aye kagak kenal Uun. Aye Ibu Pri. Bang, bang. Nah, dia udah sadar, kenapa dia yang begitu? Wah, kenapa dia? Nggak tahu, gue juga jadi bingung. Pindah jangan-jangan. Diam, diam, diam. Diam kau penyihir jahat. Pergi dari sini. Bawa nih ulekan keluar. Cepat. Cobek, jangan pura-pura amnesia lo. Britney, sini sayang. Masuk ke dalam. Jangan sampai dua terong busuk dengan kekuatan sihir jahatnya ini merasukimu. Uun kenapa? Uun kenapa? Wah, ini udah kagak beres nih. Diam. Aku bilang jangan panggil aku Uun. Aku Ibu Peri. Ibu Peri. Ibu Peri yang siap melindungi kalian semua.